terlumu bima tuna baruku. Doa baruku disoro dohame. Siat tulang roro robot si matupang siat turi. Molotung sonope haroro nami. Asma rohani amang boru do namboru majakok kami. Jadi di ho papu di nama jalo bagas parserepeok kamu marhite naposona di bagas ni jorone Tuhane anggia matutu di rumah tanggamu na di pasu-pasu Tuhamu nampo lagu nang dohonon di papu ni ba songon hata situ tua madokon nami digicang maharirang ditoru ma pargonggoman arimu ma nasoga besirang tordimu ma namarsi gonggoman Raja nami di suama tambuse ditoru ni pinasa ba saya tunggu ma diamu anak nabisu dot boru nauli basa matutu sasani solu ma satu potean horas mau nule mangolu gabe jala horas ope di tulang muna di bawah tulang muna sian siat turi punguan ni si matupang molosongon ope haroro nami lasma rohane pau puni ba buti masih kami diamu amang boru nami si hobing atar songonima diamu pada nami di napasatan ulus mahami baik kamu mah hula-hula nami musik naubar tusi adorakso di baluhamu raja nami gabi godang na taboy sa tabima dihauna tulang nami si matubang saturi dohonon nami ma son hata ni tua da sudah pulung na sujadi alia molo perang boy hamu pajajor hami pas atur akka soba nami tu hamuna saya tu hatta ma namanggohi pas-pasuna. matutu. So ni marajami pasatama tu hamuna. Di parbusi ngami, ala katulang ko na roon. Di perdalanan Jesus di julukku. Asa di perdalanan di pengantinon. Uning-uningan di pasak kamu. Dapaw day? Dapaw dapat din nami? Di perdalanan Jesus di julukku.
pariban niya suhuton. Pasatay Jadi, matong partikya. Dihita nawar pariban.